Häerzlech wëllkomm zu enger neier Episod Filmléift. Ech hunn de Film Babygirl fir iech derbäi. An den Haaptrollen hu mer hei derbäi d'Nicole Kidman an den Harris Dickinson, déi zesummen eng Bezéiung hunn, déi relativ prickelnd a brisant ass. Hatt ass e CEO an enger grousser Firma, eng gestane Fra an enger funktionéierender Famill, alles wonnerbar, seent sech awer no Fantasien, déi an senger Bezéiung net iergendwéi ëmsetzbar sinn. Da kënnt den Harris Dickinson eran als Samuel, deen en Internship bei hinne mécht an komescherweis eng Ausstralung an eng Muecht iwwert hatt huet, déi hatt sech net ganz erkläre kann. Hatt probéiert dat fir d'éischt nach professionell op Distanz ze halen, awer iergendwéi funktionéiert dat Ganzt net. De Film huet fir mech ganz gutt an deene Punkte funktionéiert, virun allem wat dat Thema Gaslighting an och MeToo sou ugeet, geet dee Film fannen ech immens gutt mat senger Responsabilitéit ëm fir dat Thema ze behandelen a genau dowéinter funktionéiert dee Film fir mech zimmlech gutt. An enger Stonn, 50 Minutten ongeféier, kritt der déi Geschicht hei erzielt mat all sengen verherrlechende Komponenten, awer och negative Konsequenzen déi dat mat sech zitt. Virun allem d'Nicole Kidman hei an der Haaptroll ass den absolute Wahnsinn an huet Szenen do presentéiert, déi wahrscheinlech vill Iwwerwannung kascht hunn. Dowéinter de Film Babygirl vu mir eng absolut Empfehlung, net nëmme fir Fraen déi op déi Aart vu Bicher stinn, mee och fir Männer, well ech fannen dee Film reegt dach e bëssen zum Nodenken un. Erzielt mer gären an de Kommentarer wéi iech de Film gefall huet an an deem Sënn verabschiden ech mech a wënschen iech nach ganz vill Spaass am Kino mat Babygirl. Ciao!